Перши дюрдьовски ґереґи того року на тарґовище сцигли концом юния и, гоч ше нагадовал добри урожай и заробок, тропски горучави зробели свойо. Так повесц источашнє сцигли ґереґи продуковани у нїзких тунелох, тоти на фолиї, алє и тоти обично розсадзовани, та сезона предаваня уж при самим концу. Тото потвердзел и Желько Канюх, хтори гварел же ше ище нє случело же ше у юлию закончи продукция ґерегох. По словох искусного продукователя Милоша Шовлянскового, найквалитетнєйши ґереґи були тоти котри випродуковани у нїзких тунелох, понеже лєм вони природно дозрели та мали и найвекши процент цукру, а шицки други пре екстремно високи температури дозрели на силу, цо ше одражело и на квалитет. Продукователє углавним маю залївни системи капка по капка, алє и попри залїваня плоди ше през ноц нє можу достаточно охладзиц, та су таки як уварени. Цена на мало 20, односно на велько 10 динари за килограм, по його словох, нє обезпечує одвитуюци заробок, бо продукователє хтори бостан садза до нїзких тунелох маю 12 динари трошки по килограму. Кед ше ґу тому доложи и конкуренция увозних ґерегох, вец анї нє чудно же ше продукция бостану з рока на рок зменшує.